Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorar samne Suratul dase Araf, mui 53 nombor mola onorar samne mui boyan goijjilum. Añárar boyan asíl de ki, ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Yakinan itarar hañsé en uggwá kitab ainnónge, zibáre elóm loi, añár elóm loi tofsil goijjóm be, híllan kitab ananor baujud yó itara añár ayatoré ki gorá cúru goijjé, inkar gorér. Añár ayatoré no maner. هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ibá óilde kitab, en kitab de zibáye ki goríbo, hedayot goríbo, ar rahámot ibá zitara iman aniya koum asé hínolla buli. هل ينظرون إلا تأويله. Itara hoóre kitab ibáre inkar goríyadde tara entezar no gorér, illa híyanor notija entezar gorédde. Mane kitab híbar inkar goillé de ekkán notija asé, halakot yíanor entezar gorédde. يوم يأتي تأويله, zidin híbar notija aibó, híyanor notija no maillé ki azab de híyan aibó. يقول الذين نسوه من قبل. Yar agottí din búliyadde zindigi goijjé kitab ibáre, ítara ki hoibó? قد جاءت رسل ربنا بالحق. Yakinan añárar Robor rosul ókkol añárar hañsé hók loiyadde aiccé. Añára no maniré. فهل لنا من شفعاء. Ehón añárálla honó suarecgar honó asé né honó? فيشفعوا لنا. Añárálla suarec goríbolla. أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. Yáto añára zodi se duniyar maze arekbar difara zadde óito gele, añára amol goittám, ziín añára age amol goijjíl híinor elawa. Yáni foóila ziín amol goijjí mon motabek, mone zeén hoó héen, ehón Allar torofóttu rosul ókkole zibá kitab ainné, ibáre amol goríyadde añára aitam. قد خسروا أنفسهم. Ítara nizor nofsór uore nuksani gorí félaiyé. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ar ítara ziín bonawoti goittó, ítarattú ki ói giyói? Gaib ói giyói, adi giyói. Í bonawoti ziín mainné, iínor ze jonnotor wada, hoto dilla wada ókkol ziín beggún gaib ói giyói. Tarfor Allah subhanahu wa ta'ala formadde, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. Hámaha tuáñrar Rob kunná hoi faro né? Zibáye asman ókkolore banaiye, zominore banaiye, hí Allah híba óilde tuáñrar Rob de. Híbar hotá no loi, edde horukkun maincór hotá din, híin Rob no híin, iín óilde ki, iíne honó asmano no bana, zomino no bana, híin tuáñrar Rob no, lekin híin tarár hotá mani aiccó. Tuáñrar Rob óilde uba, zibáye asman ókkolore banaiye, zominore banaiye, في ستة أيام, 6 dinor maze, ثم استوى على العرش, fir híba arcor uore estawi óiye, يغشي الليل النهار, raite dinore zafelor, يطلبه حثيثا, ekkane arekkanore toratori gorí ki gorér, tolob gorér, ekkán bar ekkán aiyér, ekkán bar ekkán aiyér, rait zego din aiyér, din zego rait aiyér. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. Bel, san, tara ókkol Allar hukum loi ki goijjá, musakhkhar goijjá. Allaye zillan gorí, zinore zillan solibálla híllan solate roi giyói. ألا, khabardar, له الخلق, híbar khilkiyot, híbaye banaiye de, والأمر, híbar hukumot solibóre. Zibáye banaiye híbar hukumot. So, iín beggún Allar hukumot loi soler diya. Allaye zillan banaiye híllan hukumot. Lekin insán zati iínore Allaye banaiye, lekin Allar hukum zibá Allaye kanun lamai diye, zibá hukum lamai diye, ibá mozin añára no solir. Añára ar honíkkere, ar kiyóre añára Rob mani loiyí, hétolla. Iyar agottú, añárar agottú zin giyé goi Boni Israil ókkol, iínor mutaallek Allaye ki hoiye, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. Ítara moloi ókkolore, tarar abedin ókkolore, yáni Yuhudi ókkole nizor alemore, Nasara ókkole nizor abed ókkolore, tara Rob mani félaiyé. Ar Masih ibne Maryamore Rob mainné tara. وما أمروا, halake tarare hókum gorá no za, إلا ليعبدوا إلها واحدا, uggwá Allar ebadot goríballa, ek Allar hotá mozin soliballa tarare hókum gorá giyé. Lekin tará ki goijjé, moloi adde tará abed ókkolore tará rob mani loiyé. Tará zeén hoó solto, moloiye zeén hoó solto. Moloiye hálal hoilé hálal, moloiye háram hoilé háram. Moloiye torika yián irikká hoilé irikká. Allaye hoódde hínore rob mani, hínore murobbi, rob, rob mani loiyé tará. De uggwá Allah, híba óilde rob de, híbare mana foribó zagar mazé, ítara moloi ókkol adde abed ókkolore rob mani loiyé, Masih ibne Maryam loiyé. Halake tarare hókum gorá no za ekmatro ek Allar ebadot goríballa. Tóile inore ebadot goijjé, héngottú moloi ókkolore ebadot gorá cúru goijjé tará. Kiyá, moloiye zeén hoó solon mani moloire ebadot goron. تبارك الله, tarfore ki hoó? تبارك الله رب العالمين. Tarfore Allaye ki hoiyé de? سبحانه وتعالى عما يشركون. Ítara zeén cirik goré hínottú Allah óilde bicí boijja. تبارك الله رب العالمين. Allah óilde bicí borkot wala, zibá tamam jahanor Rob. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Tuáñrar Robore dhako, kitab ibá loi, Allaye zeén zeén hókum goijjé héen gorí tuáñrar Robore dhako, doóñr doóñr gorí, aste aste gorí, إنه لا يحب المعتدين. Hámaha híbaye zitar hátte jabus gorí asé, Allah bare oinno kiyóre dhakar, inore muhábbot no goré Allaye. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Zominor mazé, zominore eslah gorónor baade, Allaye zominore eslah gorí félaiye. Eslah gorónor baade zominor mazé fosad no goijjó, ar kiyóre dhakiyadde. Allah bare oinno kiyóre dhakiyadde, tuáñra ki no goijjó? Fosad no goijjó. وادعوه خوفا وطمعا. Allare dhako, doradde, lalocor mazé aiyadde. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Hámaha Allar rahmot íba óilde, Allar rahmot yián óilde muhsinin ókkolla beca beci korib. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Híbaye háwa ókkol di farare, kúckoborit tura fore, híbar rahmotor age, zor dibar age háwa di fara, حتى إذا أقلت سحابا ثقالا. Yahá tak ke háwa híne aiyadde bari bari niyul ókkolore tule. سقناه لبلد ميت, mihinore héde héde mora zominor torfe zammoi. فأنزلنا به الماء, mi faní hín loi faní nazil gorom. فأنزلنا به الماء, í niyula hínottú faní nazil gorom. فأخرجنا به من كل الثمرات, faní hínor zoriya mi hál fol furut ókkol mi bair gorom. كذلك نخرج الموتى, mi edikka murda ókkolore bair gorim be, لعلكم تذكرون, take tuáñra nosiyot kobul goríballa. Ó báiyain ókkol, ín goródde hín honnún Allah, hí Allare, í Allar torfóttu zibá kitab aiccé, ibáre loi híbare dhakibálla hoódde. Añára ki goijjí? Oinno kiyó buzurgo ókkol mani mani ínore dhaka cúru goijjí añára. Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, onorá fúno. أفمن يخلق كمن لا يخلق. Suratul Nahl or mazé Allah subhanahu wa ta'ala formadde ki zibáye banar, mane ki zibáye asman zomin tule gas falla, ei manúic beggún zibáye banaiye híba loi, ar uggwá zibá kissú no bana híba loi ek borabor óibo? أفلا تذكرون, tuáñra nosiyot kiyólla kobul no goró? وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, tuáñra Allar nemotoré zodi gona cúru goille, tuáñra goni no faribá hídukkún. إن الله لغفور رحيم, hámaha Allah óilde bicí maf goríya, bicí ador goríya. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون, Allah óilde tuáñra zin luwaiya tura fore hoór gorór ínore híbaye zane, ar tuáñra zin am fam tura fore hoór gorór ínore híbaye zane. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Hámaha zitara hore Allare bad diyadde dhakar, íne honó cisore no banaiyó, ar hín óilde mohluk, ínore fura Allaye banaiyé de. Aijja añára zínor kitab ókkol loi ítara dhaker, masalan Hanifi, Cafi, Maliki, Hambali, zín kitab ókkol, hílla moloi ókkolor kitab loi añára zínore dhaker, íne honó cis no bana, balke hín Allaye banaiyé de hodukkún mohluk. أموات غير أحياء, ín óilde murda ókkol, mori giyé goi manúic ín. Hon zomanot mori giyé goi, ín honó zinda no. وما يشعرون أيان يبعثون. Hoóñtte tula zaibo de híinore, híinore hoói no fare. Híinore añára ebadat gorá cúru goijjí, híinore dhaka cúru goijjí de. إلهكم إله واحد. Tuáñra Allah óilde uggwá Allah. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة. Hámaha ditará ki gorér, ahérator sáte iman nuané, iínor kolobe horé ki goré, inkar gorér. وهم مستكبرون, tará aró borai gorér. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Hámaha Allaye óilde ki, itará zin luwaiya turofore gorér, hoór iínoré híbaye zane, ar zin amfam turofore hoór gorér iínoré híbaye zane. إنه لا يحب المستكبرين, íba óilde ditará borai gorí asé, Allaré borai gorér, Allaré honó dam node, iínoré Allaye muhábbot nogorér. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم, zettáme iínoré hoó zai, Allaré honó dam nodde iínoré zettáme hoó zai, tuáñrar Robe ki nazil goijjé ré? Tuáñralla honó kitab honó nazil goijjé né? قالوا أساطير الأولين, tará ki hoó? Iín agor maincór kurukun kissá kaháni hoó. Kuranor modde ki asé? نعوذ بالله من ذلك. Kissú no dehér tará. Kiyá tará bafdada óite de ekkán dormo mani aiyér, iín zettáme Kuranor modde no far, iín kurukun horé kissá kaháni, Nuhur kissá, Hudor kissá, falanar kissá, kissá ókkol. Agor maincór kissá ókkol. نعوذ بالله. Allaye tarfore hoódde, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Itará kamel fusá iínoré nizor fiçor uore tulibo kiyamotor din. Ar ditarare elóm sára oinno kitab ókkolle ditará gumra goré, iínor fusá yó tulibo tará. ألا ساء ما يزرون. Hóbordar, itará zin fusá tuler, iín óilde bicí bura fusá. Ó báiyain ókkol, aijja Allar kitab ibáre añára dóri dam ditam, kitabe ki hoiyére híin mozin soltam. Aijja híbare honó dam nodi, maincé leikké leikké ukkún kitab, híinore híin mozin amol gorí. Tóile hítara gúa buzá ói giyói, Allar gúa ciyóre ki ayat fora bos forer. Tará namaz hoto forer, kissú no buzér, enníye forer, kissú no buzér. Cúde ki goríballa foredde? Ittí horé eggúa horof foille 10cán neki. Aññí sual gorídde manúic iínottún, onora Kuran kúli só, cúru óite ahéri foijjonto loiyadde. Kuran ibá foille sóab diboré, sóab diboré tó Allaye. Honó Kuranor honó ayator modde asé né honó tuáñra sóab dibo hoiyére? Kuran ibáre diyére kiyólla? Tuáñrar hálotoré bigoribálla, tuáñrar hálotoré sóhi goríballa. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Í kitab ibá tuáñttor mi nazil goijjóm be, táke ibá loi manúic ókkolore andérattún nurottor bair goríballa hítarar Robor hókum loi, zibá kabile tarif, zibá Allah asé híbar rastar torof. Allaye zibá rasta di híbar torof bair goríballa andarittún, bafdada duniyar din andari, cirikor andari, kufurir andari, nefakor andari, somoston í andari ókkolottún bair goríballa diyóm be kitab híbare tará ki banai felde? Mohóz lofzó fora, sób faibolla bele. Sób diboré híyan Allaye Kuranor modde hoó foitto tó Allattú. Allaye Kuran ibá nazil goijjón kiyólla? Allaye hoódde, إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Mi Kuran ibá Arobi zubanor modde nazil goijjí, táke buzíbolla, táke buzí edde nizor hálotoré durusto goríbolla. Aijja kitab híbare mohóz lofzó fora banai felde. Ó báiyain ókkol, Kuran foille honódin sób no faiba, sób dibolla no óiba. Tuáñr bútore ki hórabi ókkol asé, iínoré bair gorí edde, Allaye diba nezam diba modde aníbolla, ibá mozin solibálla. Ó báiyain ókkol, yá yó añára yó híllam banai felde, dilla itará, وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم, zettóme tarare hoó zai, tuáñrar Robe ki nazil goijjé ré? قالوا أساطير الأولين. Tará ki hoór? Ín agor maincór kissá kaháni ókkol. Allaye hoódde, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. Itará nizor fusá ókkolore kamel kiyamotor din tulibo. ومن أوزار الذين. Tarfore ki? Ar utarar fusá ókkol tulibo, ziínore hoóre elóm sára gumra goijjé. ألا ساء ما يزرون. Itará ziín fusá tuler, iín óilde bicí bura fusá. قد مكر الذين من قبلهم. Yakinan yar agottú yó manúic ókkole illan cal ókkol goijjé, فأتى الله بنيانهم من القواعد. Allaye hoóre hítarar buniyan ókkolore, hítarar gór ókkolore gura guijjattí háñri loiyé, فخر عليهم السقف من فوقهم. Hítarar uottún salore uottí ki mela maijjé. Tarar uottún gura guijja háñri loi uottí mela maijjé. وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Hítarar hañsé illan azab aiccé, tará hoói no fare. ثم يوم القيامة يخزيهم, fir kiyamot din ítarare zolil goríbo. ويقول, aró ki hoibo, أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. Ó mor córik ókkol, ziínoré tuáñra ziínor mutaallek, ziínor hotábattáre tuáñra mucakkot goijjó, toklif utáiyo, íin hoór? قال الذين أوتوا العلم. Ahle elóm ókkole ki hoibo? إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. Hámaha burai, beizzoti aijja, burai kafer ókkolor uore. الذين تتوفاهم الملائكة, ziínoré firista ókkole wofat dibo. ظالمي أنفسهم, nizor nofsore zulum goríyore. Íinoré zettót wofat dibolla aibó, فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء. Tarár hañsé tará surrender dibo goi, tará hoibo, añára honó burai no gorí añára. بلى, zorur tuáñra burai goijjó, إن الله عليم بما كنتم تعملون. Hámaha Allah óilde tuáñra ziín amol goijjó, iínoré zane bála gorí. فادخلوا أبواب جهنم. Tuáñra jahannamor dorza bái golo goi, خالدين فيها. Hámica hámica héçe tákibo. فلبئس مثوى المتكبرين. Iín óilde ki, zitará mutakabbirin asé, iínor bura thíkana. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم. Zitará muttaki asé, iínoré hoó zaibo de ki, zettót hoó zai, ماذا أنزل ربكم. Tuáñrar Robe ki nazil goijjé de? Tuáñralla honó kitab tó nazil goijjé né? قالوا خيرا. Muttaki ókkole ki hoó? Bálai, bálai nazil goijjé de. للذين أحسنوا, zitará في هذه الدنيا حسنة, zitará duniya yiánor mazé í bálai kitab ibár mazé amol gorí de zaibo, iínolla bóli bálai asé. ولدار الآخرة خير, ahérator gór óilde bicí bála. ولنعم دار المتقين, muttaki ókkolor uore bála goríbo, جنات عدن. Ítarare jannator mazé dahél goríbo. Baki dá ókkolor mazé يدخلونها, ziínor mazé tará golibo, تجري من تحتها الأنهار, ziínor nisottú nahár ókkol jari tákibo. لهم فيها ما يشاءون, tará hér mazé zeén saá héen óibo. كذلك يجزي الله المتقين, edikká Allaye hoóre muttaki ókkolore ki dibo? Bodola dibo. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي، الذين تتوفاهم الملائكة طيبين, ziínore firista ókkole wofat dibolla óibo, iín óilde tayyibin, bála manúic ókkol iín. يقولون, firista ókkole ki hoibo? سلام عليكم, tuáñrar uore salamoti ók, ادخلوا الجنة, tuáñra jannatot golo goi, بما كنتم تعملون, tuáñra ziín amol goijjó iínor mazé. Ó báiyain ókkol, kitab ibáre añára Allar torofottún zibá kitab name di, ibáre zodi añára bála gorí amol gorí edde de óito gele añáralla Allaye ki toiyari ókkol, ki cis ókkol raikké de, Allah subhanahu wa taala ki gorér, añáralla iínore bála motabek boyan gorí de. Ibá óilde ki Suratun Nahlor mazé. Ar uggwá só ayator mazé Allah subhanahu wa taala tarfore aiyé de ki hoór, ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Tuáñra Robore dhako. Tuáñra doóñr doóñr goríyo, aste aste goríyo. إنه لا يحب المعتدين. Íba óilde ki hód tajawuz gorí ókkole muhábbot nogoré. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Tuáñra zominor mazé fosad nogoijjó, zominore islah gorónor baade. وادعوه خوفا وطمعا. Híbare tuáñra dhako, doradde, lalocor mazé aiyédde. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Hámaha Allar rahámot yián, zitará bálai gorí asé, Allare dhakói asé, iínolla bóli bicí koribor mazé óibo. Báiyain ókkol, Allah baade gairullare dhakón, yián óilde fosad. Ónora só, إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Suratu Ale Imranor mazé Allah subhanahu wa taala ki hoór? Isar mesal Allar hañsé Adamor moton. خلقه من تراب. Allah ere asé Adamore mirittún banaiye, ثم قال له كن فيكون. Fir híbare hoói dile ki, ói za goi, ói za hoiyé moton ói giyé goi. Ehón Isare yó Allah subhanahu wa taala gura lamba detail boyan gorí de aiccé. Allah subhanahu wa taala híbare Jibrailore di farai maar rehém de ki gorábi, nafok gorábi, hér mazé Jibrailore di farai de. Tarfore de asé ki? Ehón híbare ódore kun hoiyé moton tarfore ói giyé goi. Ehón Allaye hoódde, الحق من ربك. Íba óilde hók, Isa zibá maar ferottún foida óiyere, maar iyattún, rehémottún foida óiyere, yián óilde hók hotá. Isa íba. Ehón maattú keéngorí foida goijjé, keén hálot beggún boyan gorónor baade Allaye hoódde, yián tor Robor torofottú hók hotá yián. فلا تكن من الممترين. Tui cók gorí bútottu no moris. Ai Muhammad, tui cók gorí bútottu no moris. Mi Isare mi baniyum be. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم. Zodi se tor loge Isar mutaallek honikka zogora goittó aiyé de óito óile, Tor hañsé elóm aiyónor baade Ísare mi baniyóm be, keéngorí foida goijjóm be, yían fura tahkikor sáte boyan gorónor baade tottú zodi tor loi honikka zogora goríbolla aiyé de, hoijja goríbolla. فقل, tui hoói de, تعالوا, aiyó tuáñra, ندع أبناءنا وأبناءكم, añárar fuainore daki, tuáñrar fuainore dako, ونساءنا ونساءكم, añárar bouore daki, tuáñrar bouore, maiyafuain ókkolore dako, وأنفسنا وأنفسكم, añárar nofsore daki, tuáñrar nofsore dako, añára aiyó, tuáñra aiyó. ثم نبتهل, fir mubahala gorí. Mubahala mani, فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Allar laánot ditará misá, yíanor maze ze misá, tarfore Allar laánot, en hoói de. Yían óilde mubahala. Tarfore aiyé de Allah subhanahu wa taala, إن هذا لهو القصص الحق. Hámaká yían óilde hók kissá. وما من إله إلا الله. Allah baade honó Allah nái, Ísa honó Allah no. وإن الله لهو العزيز الحكيم. Hámaká Allah óilde ki, ibá zobordos hékmot wala. فإن تولوا, zodi hí itará firi zar goi tákile Ísare Moriyomottú óiyere híllam fua híba no mani adde, Ísare Allah mani adde, فإن الله عليم بالمفسدين. Hámaká Allah óilde ki fosad goriyare bicí bála gorí zane. Tóile iín Ísare Allah mani adde, tará duniyar maze ki gorer? Fosad gorer, iínore Allaye bála gorí zane. Ísare Allah bani adde, Ísar name din ókkol banai banai tará ki gora cúru goijje? Tará híinore mana cúru goijje, Allaye iínore fosad goriya hoór. Aijja yó añára din Allar nobir namor maze kitab ókkol baniyí, hílla ulama ókkolor namor maze kitab ókkol baniyí, iínore yó ki baniyí de añára? Allah baniyí de. Ódore Allah baniyí, Allaye Ísare gura tahkikor sáte boyan donor baade keéngorí óiyere, hí tará koum ókkole híbare Allah baniyére, híbar name dorbo baniyére, iínore Allaye ki gorí der? Mufsidin hoór. Tóile añára ódore, añárar nobir name din, din ókkol baniyé, din ulama ókkolor name din baniyé, iín fosad no? Allar kitab aijja duniyar maze asé né? Cúdu lofzó fora roi giyói, amma baki kitab ókkol beggúnor fore amol ai giyói. Ó bái ókkol, tarfore Allah ki hoór? Bolke tarár zomanar maze onora soón, فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Wail utarallá, zitará nizor áte kitab ókkol leké, forottí hoódde iín Allar torofottún. Taáke híinottú kissú mal hásil goríbolla. Allaye hoódde ziín leké iínolla buli wail, zitará ki hásil goré, mal hásil goré iínolla buli wail, zitará leké tarálla wail. Tóile agor zomanar maze Allar kitab bare zirukkún kitab leké beggúnor bare Allaye jahannam. Ehón añárar zomanar maze kitab ókkol ai giyói Allar kitab bare. Híinor fore amol ói giyói, ibare lofzó fora ói giyói. Tóile iínolla wail no niki? Iín fosad no niki duniyar maze? قل يا أهل الكتاب, onora bái ókkol kissú onora soón na. Aijja Saudi Arob masalan. Saudi Arob maze malek óilde honna? Malek Salman. Híbaye kunukkún kawanin ókkol baniyé, góror maze, gór banaite ki kanun ókkol asé, rastar maze ki kanun ókkol asé, rasta honda hottí sola foribó. Tarfore híllan hár departmentor maze, tejarotor maze ki kanun, modorosar maze ki kanun, tarfore cádir maze ki kanun, tamam kawanin ókkol din baniyé. Iínor maze dórice ar ekzon uri adde. No kanun ibá no, irikká gorí solo hoó en dórice kitab banadde óito gele, yáto tar kanun salaibolla saádde óito gele, tare erhab no hoibo, erhab no te, erhab hoiyé de gura hókumote gúcona gorí, tare ki gora zok, kotol gora zok. Aijja Allaye uggúa diba nizor banda ókkolore ki banaibolla, gulam banaibolla buli kitab ibá di fariyé. Ibár mukabelar maze házaro kitab ókkol din duniyar maze aiccé. Iín erhab no niki? Aijja iínore, iínor dorja illan di félore, Allar Kuran hoódde híinore kafer banai do. Hé? Lekin maincór kitab din fore híinore mumin banai diyo. Kiyá duniyar maze Allaye sobor goredde etebare, Allah halim de etebare. Aijja lekin kailla kiyamotor moidanor maze onora basi no fariba. Híin Allaye añárare í ahle kitab ókkolor wakiya ókkol nokol gorí, agor agor ummot ókkolor hotá ókkol nokol gorí añára beggún bati di félde. قل يا أهل الكتاب, ó ahle kitab ókkol, تعالوا, aiyó tuáñra, إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, en uggúa kalimar torof zibá añára adde tuáñrar dormiyan maze ek borabori kalima. Ibá ki? ألا نعبد إلا الله, añára Allah bare honíkkar ebadot no goijjum, ولا نشرك به شيئا, híbar sáte honó cizore corik no goijjum. Honó cizore corik no gora mane ki? Ehón Allar sáte ar horukkún iín hottí aiccé, Hanefi sáheb iín hottí aiccé, ahadis hottí aiccé, akwale ulama iín hottí aiccé, iín corik no? Iínor doriya aijja Allar kitab añára manit farir né? Añára solidde hín kilo solidde, iín Allar sáte corik no niki? Lekin Allar nobire Í ahle kitab iín beggúnore joma goríbolla Allah subhanahu wa taala ki hoór? Eén uggwá kalimar torof aiyó, zibá añára edde tuáñrar dormiyan mazé ki ek borabori kalima. Íba óilde ki, Allah baade añára honíkkar ebadot no goijjúm. Allar sáte añára honó cizore córik no goijjúm. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Añára baade baadore ki no maniyum, rob no maniyum, Allah baade. Ehón añára mani loiyí né mani no loi? Hílla ahle kitab ókkole اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Allah edde ki banaiyé? Tará moloi ókkolore, Yuhudi ókkole moloi ókkolore, tarfore Nasara ókkole, tará aber ókkolore, tará rob banai félaiyé. والمسيح ابن مريم, Masih ibne Maryamore rob banaiye. Añára rob no manai, añára hádisore, Allar nobire rob maniyí. Tarfore ki? Híllan akwale ulamare rob maniyí, sairgwá imam iín ki? Ín rob no niki? Iín beggún Kuran ibár hélaf no? فإن تولوا, zodi tará íllan no aiyé de firi zargói, فقولوا, tui hoói do, tuáñra hoói do, اشهدوا, tuáñra ei hotá sákki do, بأنا مسلمون, añára óilde surrender. Añára Allaye diyan hoiyé en mazé halas, añára mani no faijjum. Tóile bái ókkol, aró uggwá ayator mazé só, Allah subhanahu wa taala Surat Gafir ayator mazé, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ar tuáñrar robe hoódde, hoiyé de ki, tuáñra more yó dhako, mui tuáñrar duare kobul gorim. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, zitará mor ebadottún borai goribo, boro no dhakibo, سيدخلون جهنم داخرين. Ankarib itarare jahanname zolil banai edde mui dakhil gorim, golaim. Ehón Allare dhaka foitte keéngorí? Allar kitab fua mani mani ze ze ehón hé enéngorí Allare dhako na. Ehón Allar kitabore bad diya de din, aró kitab ókkol loi loi, ulama ókkolor akwale ulama, híllan Cafi, Maliki, Hambali ziín gorír, iín óilde Allar ebadot no gorí, Allare dhake, ar itarare dhake diya. Tarfore Allaye dolil de, الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. Allah íba honnúa? Allare ziba añára dhakebálla hoór. Allah íba honnúa? Ziba tuáñralla raitore gorí diye, take raitor mazé aram goríbálla. Iín hone goijjé? Allaye goijjé de. والنهار مبصرا. Dinore foór banai diye. إن الله لذو فضل على الناس. Hámaha Allah óilde manúic ókkolor uore fozol goríya. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Lekin aksar maincé tará cúkuriya no goré. ذلكم الله ربكم. Iín goijjé de íba honnúa? Allah. Íba óilde tuáñrar rob híba. Tuáñra híbare rob mana foredde. Híbaye zeén hoóiye héen, zibáye nezam diye, híba nezam mozin añárattú dá foredde. Tarfore Allah subhanahu wa taala ki hoór? خالق كل شيء, hár cizore banaiya íba, لا إله إلا هو, íba baade ar uggwá Allah nái, فأنى تؤفكون, tuáñra usákka de hon mikká dór gorar ebbar. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Idikká hore, zitará Allar ayatore inkar gore, híine idikká oinno mikká zaibo goriya. Dine no lor, dine no maner, íine oinno mikká zaibo gori. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. Allah íba honnúa? Zibáye tuáñralla zominore korar banaiye, والسماء بناء, asmanore sot banaiye, وصوركم, tuáñra toswir goijje, sura goijje, فأحسن صوركم, tuáñrar surare beci bála cúndor sura goijje, ورزقكم من الطيبات, tuáñra bála bála rizik ókkol diye, ذلكم الله ربكم. Íba óilde, íin óilde Allah, íba óilde tuáñrar Rob de. فتبارك الله رب العالمين. Allah óilde ki beci borkot wala híba, tamam jahanor Rob de íba asé íba. هو الحي, híba óilde ki zinda. لا إله إلا هو, híba baade ar uggwá nái. فادعوه مخلصين له الدين. Híbare yó tuáñra dhako, híballa dinore háles, híbaye din hoiyé héen gorí adde. Híbare híin loi dhako. الحمد لله رب العالمين. Tamam bálai óilde Allalla diba, tamam jahanor Rob. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي. Ai Rosul, tui hoói do, more mana gora giyé. Tuáñra Allare bad di de ziín dhakor, iínore, iínor ebadot gorónottu more mana gora giyé. Mui ebadot gorí no farim iínor. لما جاءني البينات من ربي, mor Robor torofottún zettót dolil aigiyói. وأمرت أن أسلم لرب العالمين, more hókum gora giyé Robbul Alamin olla surrender goríbolla. هو الذي خلقكم من تراب. Íbaye ki? Híbaye óilde tuáñra turabottún baniyé de. ثم من نطفة, fir nutfattún baniyé de. ثم من علقة, fir kúnor sórattún. ثم يخرجكم طفلا, fir tuáñrare ki fua baniyé de bair goijjé. ثم لتبلغوا أشدكم, fir tuáñra juwanir modde foóñsa. ثم لتكونوا شيوخا, tuáñra horókkun bura bori zagói. ومنكم من يتوفى من قبل, tuáñrar bútottu horókkun yar age mori zagói. Tarfore ki? ولتبلغوا أجلا مسمى, ar horókkun ki ekkán ajle musamma Allaye raké ki, de ekkán thaim diye hán moidin foóñso. Horókkun bura abba, ahéri bura foijjonto foóñsi goi. ولعلكم تعقلون, táke tuáñra akol goríbolla. هو يحيي ويميت, híba óilde zinda, híbaye zinda goré, híbaye mareré. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Zettót mazé honó ekkán kamor fáisala goré, híbaye hoói de, ói za goi, hoói de, ói za goi. Hí Allah subhanahu wa taala, híbare ki mana foredde? Híbare dahá foredde, híbare mana foredde. Lekin añára ki goijjí? Yáttor mazé Allar nobiye híbar ayat ókkol zettót mazé telawot goittó koumor sámne, íne ki hoitó? وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. Zettót mazé híbar fore, itarar fore añár kúla kúla ayat ókkol telawot gorá zaito, yáttor mazé añár mulakatot zitara ummid no raké, híne ki hoó? Í Kuran ibá bare areggúa ano, yáto ibáre bodoli felo. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. Kiyá tarár dormo loi no háredde? Yáttor mazé tará hoódde kissú bodoli felo, yáto ibá bare areggúa ani do. Yáttor mazé Allar Rosule hoódde ki, ai Rosul, tui koumore hoói do, añálla bili añár torofóttu bodolon nan honódin no fare, añí bodoli no faijjum ibá Kuran ibáre. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Ekmatro mor torof di wohi gorá giyé, mui inor etteba gorom de. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Mui doromodde mor Robor naformani goromodde óite, mui Allare bad diyodde areggúare dahomodde óito gele, mane oinno kissúr etteba goromodde óito gele, yome azimor azabore mui doromor. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله. Ai Rosul, tui koumore hoói do, zodi se Allaye saito, mui tuáñrar fore telawot no goittum, ibár mutallek malumat no ditum mui, yakinan tuáñrar mazé yar agottí bout umor tuáñrar bútore mui tóijjom. Aijja 40 bosór adi tuáñrar bútore tóijjom, mui honódin hotá iín no hoóm. Aijja kiyólla hoómodde, Allaye mor Robe more hukum gorí, more hukum goijjé telawot goríbolla, ibár mutallek malumat dibolla. أفلا تعقلون, tuáñra akol kiyá no goró? فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Utattí boro boro zalem hon óit fare, ze Allar fore misá banamoti gorér, Allaye zibá kitabor maiddome ayat ókkol din diye, iínore no maniyadde, Allar name horókkun hotá ókkol banar. أو كذب بآياته, yáto ayatore misá banai der. إنه لا يفلح المجرمون. Í mujrim iínore Allaye kamiyab no goríbo. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. Ítara ki gorédde? Allare bad diyadde illa horókkun cisor ebadot gorédde, ziíne hítarare nuksan ó gorí no faribó, nafá ó di no faribó. Tará Allar name de baniyadde, maincé horókkun baniyé, Allaye hoiyé, Allaye hoiyé, hoi hoi. Tará ki goré? Manúic iínore ebadot gorédde. Ziíne tarare nuksan ó gorí no faribó, nafá ó di no faribó. Allaye hoiyé tóile Kuranot hoó foribó. Oinno zagar mazé Allaye no hoó, nizor kitabe mubarakor mazé, ibár mazé hoiyé. Iín óilde Allar hotáre. Ehón Allar name din, falan Allaye hoiyé, hadise kudusi baniyé, yá baniyé, iín Allaye hoiyé no. Iín Allar name de maincé baniyé de, hítara ebadot gorédde ítara. Ziíne hítarare honó nuksan ó gorí no faribó, nafá ó di no faribó. ويقولون, aró ki hoór? هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Iín óilde Allar hañsé añárálla suarecgar boni boni iín. Manúic iín. Hé, iínor wosila dóri de añára zeiyum bóle. Subhanallah. Allaye ki hoór? قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض. Ki Allare illa horókkun cisor mutallek hóbor dódde, híbaye húra no zane asmanor mazé, zominor mazé. Asmanor mazé no zane, zominor mazé no zane, híin asé né nai. Híinor mutallek Allare hóbor dódde. سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah óilde ítara ziín cirik gorér, ziín dase ki gorér? Iínottún cirik goré, iínottún Allah óilde fak. وما كان الناس إلا أمة واحدة. Manúic ókkol no accíl, illa uggúa ummot accíl. فاختلفوا. Tará edde ki goijjé? Ektelaf goijjé. Horókkun maincé Allar hotá no mani ar horókkun din manar ektelaf gorí félde. Allaye hoódde, ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم. Zodi se tor Robor torofottún uggúa kalima sabakot no óito, kiyamot asé yián no hoito, tarár dormiyanor mazé fáisala goijjé óito goi, فيما فيه يختلفون, tará ziyánor mazé ki gorér? Ektelaf gorér. Ó báiyain ókkol, añárattún yá ki gorá foredde? Allar kitab ibáre buzíyadde, ibáre buz loiyadde, ibá mozé ibáye zeén zeén hoiyé héen héen sola foredde. Añára ibáre bad diyadde oinno dóri se kitab añára manidde óito gele, tóile Allar fúañti ar horókkunore Allar fúañti córik goijjé óibo. Iín óilde Allaye iínore ki no goríbo, honódin kamiyab no goríbo. Iínor añára ebadot gorídde, tóile Allah subhanahu wa taala iínolla buli sóza ókkol ki mutaayin goijjé de, iín beggún Allah subhanahu wa taala ki goijjé, boyan goijjé. Ar uggúa ayator mazé ki hoór yián fúnilo, ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله. Tui no dekór, Útara diíne Allar ayator maze zogora goredde, koijja goredde. وأنى يصرفون, ítara hon mikká firi diyadde. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا. Zítara kitabore misá banai di. Mi ziínor sáte añár rosulore di fariyum, íinore misá banai di. Rosule di kitab Allar torofottú ainné, íbare misá banai di félaiyé. فسوف يعلمون, ankarib manúic íne zanit faribó. إذ الأغلال في أعناقهم, tarár gordanar maze leti tuli diya zaibo. والسلاسل يسحبون, tarare síyol loi bani de tana zaibo tarare. في الحميم, gotgorodde fanir maze. ثم في النار يسجرون, fir oinor maze gole diya zaibo. ثم قيل لهم, fir hínore hoó zaibo re, أين ما كنتم تشركون, tuáñra cirik goijjó re wa, mon fúañti mili mili maintare ín koroi, من دون الله, Allare bad diyé de. قالوا ضلوا عنا, tará ki hoibo? Añárattún tará gaib ói giyé goi. بل لم نكن ندعو من قبل شيئا, balke añára yar age honó kissúre añára no daki, en hoibo tará. Misá hotá hoi dibo. كذلك يضل الله الكافرين. Edikká Allaye kafer ókkole edikká gorí gumra gorí. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق. Kiyólla? Tuáñra hoóre zobinor maze hókkor elawa hoór kún cis loi tuáñra kúci goittá. وبما كنتم تمرحون, aró fohór goittá tuáñra. Aijja só, Hanefi, Cáfi tará beci ói giyé goi. Hí kitab hín loi tará fohór gore duniyar maze. Allar kitab koré, Allar kitabor maze amol goille ínore kafer mone gore tará. Tóile báiyain ókkol, Allaye kailla kiyamot din tarare hoibo re, tuáñra ki goijjó? Zominor maze Allaye ziba kitab di ibar elawa tuáñra fohór goijjó, kúci goijjó. ادخلوا أبواب جهنم. Tuáñra jahannamor doroza bái golo goi, خالدين فيها, hamica hamica tákibo. فبئس مثوى المتكبرين. Zítara mutakabbirin, ínor beci bura thíkana óibo. فاصبر, Allar nobire hoódde, tui sobor gor, إن وعد الله حق. Allar wada yián hámaha saccá. فإما نرينك بعض الذي نعدهم. Zodi cómi tuáñre deké de modde óito gele, baáz ítaralla ziín wada goijjóm, yáni tui tákonor obostár maze aiyí tará azab didde óito gele, أو نتوفينك, yáto tuáñre wafat didde óito gele, فإلينا يرجعون. Añár torofe aá foribó ítara beggúnottún. Tóile báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárattún í Allar kitab ibár maze zeén zeén hoiyé, zilla gorí ebarot goríbar, zilla gorí dakáiballa hoiyé, hí hísabe añárattún daká forer íbare, tóile añára ki Allaye di jonnotor añára wada der ín faiyum be. Amma din, Allar kitab bare duniyar maze din asé, ín óilde ki no, ín cóitanor wada ókkol ín, ín óilde tarár horókkum banawati Allar mukabelar maze toraiyére horókkum maincór kitab ókkol ín, ín loi de añára Allare ebar honódin Allaye kobul no goríbo ínore. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allar kitab ibár motin ebadot goríyedde Allar hañsé foóñsibar beggúnore toufik dók. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.